Hoş geldiniz dostlar. Herkese merhaba. Evet, bu güzelliği birazcık size dinlettim. Kendi çirkin sesimi arka plana attım. Yettiyse birazcık ben konuşayım. Şimdi öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere susturucu bekliyordum, geldi. Onu almaya gidiyorum. Onu alacağım, sonra servise gideceğim, taktıracağım. Bu da gerçekten bu gök gürültüsüyle son sürüşümüz. Umarım bir sıkıntı olmadan servise kadar gidebiliriz. Çok özlemişim XSR'ı. Haftalardır sürmüyorum. Gerçekten çok özlemişim. İnanılmaz bir his. Onun dışında yaptığım salaklığa bakın şimdi. Ben motoru kapalı garajda tutuyorum. Kapalı garajda yürüme mesafesi ama arabayla gidiyorum, tamam mı? Kaskımı arabaya atıyorum. O hemen gidip oradan binip eve yapıyorum. Motoru alıp çıkıyorum. Abi gittim garaja. Arabamı park ettim. Kaskımı giydim, eldivenimi giydim, motor ceketimi giydim. Her şey tam böyle. Motorun başına gittim. Ulan bir şey eksik. Motor çalışmıyor. Bilin bakalım ne abi? Motorun anahtarı eksik. Yani delirdim yani. Harbiden delirdim. Bir daha bindim arabaya. Eve gittim. Motorun anahtarını, ruhsatını aldım. Bir daha geldim garaja. Bir daha çıkarttım motoru. Ama iyiyim. Sıkıntı yok. Gayet iyiyim. Pozitifim. Keyifli bir sürüş yapalım. Oh, yemin ederim bu egzozla motor sürmek büyük stres abi. Kalbimde hissediyorum yani. İnanılmaz çok garip, saçma bir ses, korkunç bir ses. Mantıklı bir açıklaması yok. Benzinimiz bir diş kalmış. Biraz yola adapteyim. Son kez hem böyle bir stres var üstümde hem de aşırı bir keyif var. Keyfini sürelim bakın. Şimdi bu zaten benim goy yapıyorum. Bu birazcık keyif videosu olsun. Böyle sesi açın abi. Benim sesime gerek yok. Siz sesi açın. Şu güzelliğin sesini son kez bu duyalım. Şimdi çok yerinde. Birazcık sürüp motora adapte olmak istiyorum. Motor da ısındı. Öyle yani. Birazcık Eray'ın sesi düşürüyoruz. XSR'ın sesini yükseltiyoruz.
Keyfini de güzelce ben çıkardığımızı düşünüyorum. Kısasarı aldığımdan beri ilk defa böyle harbiden sağlam bir keyif aldım yani. Susturucumuzu çantaya attık. Sıra servise gitmekte. Şu işlerle bir uğraşmam bitsin de keyifleneceğim vallahi ya. Neyse ya, bunu yaşamak çok istiyordum. İçimde kalacaktı yoksa şu egzoz olayı. Yaşadım, aldım. Gerçekten rahatladım yani. Yapmak istiyordum abi. Ama şehir içine göre birazcık fazla bir egzozmuş. Çok ses çıkarıyor. Yani böyle pistte ya da orman yolunda falan gazlamak için. O yüzden susturucu takıp yine Aquapovik'e devam edeceğim. Ama ses insancıl olacak. Vallahi papam titriyor be. Bir bakalım ne var, ne yok. İnşallah yaparlar. Başka bir şey demiyorum. Bence yaparlar. Koca servis be. Bir susturucuyu takamayacaksanız yani. Stoğa bayağı yakın oldu. Bazen üzülmüyor değilim şu an düşününce ama lan insanın fikri çok çabuk değişiyor. Yok yok, böylesi daha iyi arkadaşlar, sıkıntı yok. En azından artık rahat rahat dünyanın her yerine XSR'la gidebileceğim. Polisleri kafaya takmayacağım. Şuradan bir saatli bir işimiz var. Bir saat açacağım. Saat 76 derece. Saat 5:57 olmaması gerekiyordu. Neyse. 3 dakika biraz az bir süre ama bak fara bak. Evet, başardık. Güzel oldu her şey. Bir sürü yeni video gelecek.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu mutluluğu, bu olayı benimle paylaştığınız için. Kendinize çok tatlı bakın. Çok iyi bakın. XSR'la yeni videolar çok yakında. Sen çözmüşsün bu olayı be. Ulan üstü kapalı motor dedik oldu vallahi ya. Adam harbiden çok güzel yapmış. Ben şimdi usulca birazcık eve doğru süreceğim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hadi görüşürüz. Çok iyi ya, çok seviyorum bunu ya. Abi sen farklı bir şeysin ya. Yemin ederim farklısın ya. Bu motosiklet var ya, bu XSR çok